Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Junor 11 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorár bái Salman. Aijja añí onorár muúntu aiccí de ekkán hotá loi. Social media neillé dóri Ruáingar kisím kisímor tonzimor maincé zar zar bálai tete deháiye dé, zar zar gana tete gaiyé dé. Lekin Ruáingar gana honókiya nóga. Aijja dóri añára Ruáingar duk dorodor hotá ókkol, Ruáingar uore ódde zulúmor hotá ókkol, Ruáingare añdá banai raikké dé hone, índor babote kule koume zani fare fán añára midiya loiyóre aiccí dé. Ruáinga zati ókkol 2017 lóti e foijjonto rifúzir kemot aiyónor baujudó Ruáinga koumor malor héfazot nái, janor héfazot nái, maiyafuaindor izzotor héfazot nái. E hálot iín hone banai raikké dé iín kule koume zani fare fán. Ar Ruáinga koum ólore zulúm gorédde iínor hálot Bangladecór hókumote zani fare fán. Añára Arakan Rohingya Network, ARN, ei news channel ibáttu foittó din noya hotá ókkol onorár muúntu zahér gorí zaiyum, incáallah. Ei Ruáinga koumor uore soledde zulúm ókkol iínoré rukíballái hár uggúa koumottú zimma asé. Zimmadariré nizor ham bóli mone gorédde bekkúne miliyóre hon kemor mazé hon kisímma zulúm soledde, hone gorédde, iínor details wagaira loiyóre añárar Arakan Rohingya Network, ARN hoóde ei news channel ibár contact nomboror mazé zanai faribá. Onorár awazoré héfazot gorá zaibou, incáallah. Yar baade ze honókiya endilla hóbor wagaira añárar channelor contact nomboror mazé dile ei mamala híinoré añárar channelor torfóttu tahkik gorí zaiyum. Tahkik gorónor baade asólotor mazé kosúri faa zailé íbar hélaf añára Arakan Rohingya Network, ARN, ei channel ibár zoriya kule koumor muúntu íbar hélaf awaz tulí zaiyum, incáallah. Aijjar hotá eddúr, eddúr loi céc goillám. Assalamu alaikum.